A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim hlo jienv mingh oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo nyei ziangh maengc hnoi jiex hnoi maaih Ziouv nyei baengh orn. Yie se Jiem En orqc. Ih hnoi se longx haic nyei ziangh hoc dongh mbuo daaih yiem naaiv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih mbuo jiez gorn borqv jienv yiem Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'feix yiemc. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'feix yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei waac nor, oix bun mbuo nzomz nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng yaac tengx dorh mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc naaiv douc Ging-Sou nyei waac orqc. Bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc meih tengx porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac dorh yie mbuo yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv naaiv douc Ging-Sou waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng dorh yie mbuo bieqc hnyouv oc, Ziouv aac. Tov meih nzaaux nzengc yie mbuo nyei hnyouv lingh wuonh ziangh maengc weic bun Ziouv a'hneiv. Tov Ziouv ganh tengx bun yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, maaih waac haih porv mengh, haih taan naaiv douc Ziouv nyei zien leiz. Tov Singx Lingh ganh korv-lienh tengx yie caux muangx nyei yietc zungv mienh muoz-doic, jiu-baang doic, lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv, caux jienv mengh baeqc Ziouv nyei Ging-Sou liuz hlo faaux yiem sienx fim. Yie mbuo ganh qiemx zuqc Ziouv dorh yaac korv-lienh yie mbuo, dorh yie mbuo haih mengh baeqc oc. Bun yie mbuo maaih waac haih porv duqv nqaengc, porv duqv mengh, bun muangx nyei haih bieqc hnyouv Ziouv oix bun bieqc hnyouv nyei dorngx. Tov Singx Lingh ganh tengx dorh yie mbuo, bun Ziouv ganh duqv zipv njang-laangc yiem ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc nyei naaiv deix zien leiz. Yie mbuo jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'feix yiemc. Yiem da'nyeic zaang nyei hoc-dauh se gorngv taux lungh ndiev nyei jiu-baang. Lungh ndiev nyei jiu-baang, E^fe^so Zingh maiv daan benx yietc norm nzueic haic nyei zingh hnangv, yaac benx norm ndau wuov longc jienv haic nyei zingh yiem Esie Saengv. Maaih deix heuc naaiv norm zingh gorngv Kungx-Morngh nyei Esie. Maaih dauh mienh mbuox heuc Pai^ni, ninh gorngv Esie nyei njang se maaih ziex nyungc zaangc nyei zienh caux maaiz maaic nyei saeng-eix nyei domh zaamc. Yiem dong bung maengx mingh taux fai bung maengx se Esie caux Yu^lopc. Dongh Baulo daaih E^fe^so Zingh nyei ziangh hoc, ninh buatc jauv-hlen maaih la'bieiv-baeqc, aengx bieqc taux zingh gu'nyuoz buatc maaih nzueic haic nyei biauv camv haic, yaac maaih zaangc zienh nyei biauv caux maaiz maaic nyei poux. Yiem mbiaauc maengx bung yaac maaih domh hei. Wuov ndaangc maengx yiem mbong nyei ga'hlen maaih fangx-nangh nquenx hlo haic, haih bieqc duqv i waanc dauh mienh. Yiem zaaic maengx bung benx saaix ndiqv hieh mbeu nyei domh dorngx, haih bieqc duqv 100,000 fai 10,000 dauh mienh. Yiem wuov deix ziangh hoc E^fe^so Zingh maaih leih maiv go 10,000 taux 20,000 dauh mienh. Taiv waac se 1 laanv taux 2 laanv dauh mienh. Baulo maaih qangx zoux maaih lamh longc nyei gong yiem naaic camv haic. Nqa'haav Yo^han yaac duqv yiem naaic tengx goux jiu-baang. Daauh dangh se Aa^naa^to^lie Janx ceix naaiv norm zingh daaih huing gormx Ndaa^aa^naa Zienh nyei miuc-biauv. Weic zuqc naaiv guanh Janx se zaangc Ndaa^aa^naa Zienh. Daauh norm miuc-biauv se longc ndiangx zoux, yaac yiem gauh aiv koiv, gengh zien nor koiv nyei wuom zungv nqomz bieqc taux ceix miuc-biauv nyei gorn-ndoqv. Ziangh hoc jiex mingh, Ketv^de caux An^nde nyei koiv guaatv wuom-bamc mingh camv haic aqv. Daaih taux Aa^lekv^saan^nde Nde^le domh hungh wuov dauh nyei lungh ndiev, ceix ndau wuov miuc-biauv nyei gorn-ndoqv maaih wuom-bamc njaangh huing gormx nzengc. Wuom-koiv nyei wuom yaac njoqc weic zuqc maaih wuom-bamc njaangh camv haic. Dongh Aa^lekv^saan^nde daaih caangv naaiv norm zingh wuov zanc, dongh Aa^lekv^saan^nde cuotv seix wuov muonz naaiv norm miuc-biauv zuqc buov. Ninh jiu naaiv norm zingh bun yietc dauh domh baeng-bieiv, heuc Lai^si^maa^katv. Ninh suiv baeqc fingx faaux gauh hlang deix nyei dorngx, dongh ih zanc mbuo buatc nzengc nyei wuov deix mbaang njiec nyei ga'naaiv ndui, se dongh Baulo mingh wuov norm zingh aqv. Zinh ndaangc wuov norm miuc-biauv nyei gorn-ndoqv se benx douz-taanx caux ndopv an jienv wuov norm dorngx nyei gu'nguaaic. Aa^lekv^saan^nde domh hungh aengx ganh ceix norm Ndaa^aa^naa nyei siang-miuc-biauv. Ih jaax hnoi se benx yietc nyungc dongh mbuoqc horngh haic nyei ga'naaiv yiem naaiv norm lungh ndiev. Gauh hlo jiex nyei yietc zungv ceix daaih nyei miuc-biauv maaih 100 diuh ndiouh, hlang 56 futv, longc buoz zuqc daaih nyei ndiouh maaih 36 diuh. Gaengh yaac longc sai-batc nyei zongh ndiangx. Ndiouh caux laatc longc ba'lien nyei la'bieiv zoux. Tei yaac longc sai-batc nyei hmei ndiangx. Zaangc zienh nyei biauv se beiv hnangv Esie nyei nyaanh lamz. Maaih nyaanh siou jienv camv haic, yaac benx ndau wuov siou zaangc mienh zoux daaih nyei ga'naaiv bun mienh mangc. Maaih Aa^lekv^saan^nde daaih nyei fangx naetv jienv naaic. Mbaeqc gaengh ndie se setv luoqc, nqa'haav maengx bung maaih Ndaa^aa^naa Zienh nyeiz nyei fangx naetv jienv. Ndaa^aa^naa Zienh se benx bungx-zuoqc nyei zienh, mv baac zoux daaih a'mangc haic, yaac benx gamh nziev haic nyei fangx. Yiem la'kuotv maaih camv norm nyorx, maaih jieqv buoz nanv jienv biaav, aengx maaih jieqv buoz nanv jienv buo caax domh ba'gen nyaqv. E^fe^so Mienh nyei Ndaa^aa^naa Zienh nyeiz se ciouv haic. Aa^te^mitv fai Ndaa^aa^naa Zienh se zoux gauh hlo Ndaa^aa^naa Zienh nyeiz nyei biauv gauh hlo yiem E^ten Guoqv nyei Pen^te^non Zienh nyei biauv biei gouv. Yiem Baulo wuov gitv lungh ndiev naaiv norm Ndaa^aa^naa Zienh nyeiz nyei biauv corc se yiem jienv nyei. Yiem naaic yaac maaih zoux ziex nyungc gamh nziev haic nyei sic. Mienh camv haic zaangc fai mingh baaix Ndaa^aa^naa Zienh nyeiz. Mv baac nqa'haav taux 256 Giduc cuotv seix wuov hnyangx, zuqc yietc guanh heuc Gortv daaih baaih waaic mi'aqv. Baulo ndau wuov mingh taux E^fe^so Zingh se dongh ninh mingh zunh kuv fienx da'faam wuov nzunc. Yiem wuov njaaux Ging-Sou i hnyangx, Baulo duqv hnangv naaiv fiev jienv gorngv, weic zuqc yiem naaiv maaih qangx zoux maaih lamh longc nyei gong camv haic, yaac maaih mienh camv caux yie doix-dekc. Da'yietv Ko^lin^to 16 zaang da'juov yiemc. Nqa'haav Yo^han Yesu hnamv wuov dauh sai-gorx caux Yaagorpc, mba'ong nyei dorn, daaih zoux fin-saeng goux E^fe^so jiu-baang, taux ninh zuqc dorh mingh yiem Batv^mortv Koiv-Nzou. Yo^han nyei se duqv biopv jienv E^fe^so Zingh, fiev bun E^fe^so jiu-baang nyei fienx. Ziouv Yesu gorngv naaiv norm jiu-baang se yiem jienv waaic haic, hmuangx haic nyei dorngx. Hnangv maiv longc Tin-Hungh nyei mienh, oix zuqc longc hnyouv muangx longx oc. Weic zuqc yie funx gorngv naaiv joux waac se za'gengh longc jienv haic. Laauc Yaangh Sou da'2 zaang da'1 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih oix zuqc fiev fienx bun E^fe^so jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, Naaiv se mbiaauc jieqv buoz nanv jienv siec norm hleix, yaac yiem siec norm don dang nyei jiem-jaax mbu'ndongx, yangh mingh yangh daaih wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mangc gaax Ziouv nyei mbiaauc jieqv buoz nanv jienv siec norm hleix. Naaiv se jiu-baang. Eix leiz se ninh ganh gunv jienv, Ziouv ganh gunv jienv Ziouv nyei jiu-baang. Mv baac ih zanc ninh maiv hnangv naaic nor zoux. Ninh zoux nyei se ninh yangh mingh yangh daaih. Eix leiz se ninh zanc-zanc mangc jienv mbuo, yaac sienx gorngv ninh yaac oix dingc mienh nyei zuiz. Yiem Laauc Yaangh Sou da'2 zaang da'2 yiemc mingh taux da'3 yiemc, mbuo buatc taux maaih siec nyungc cong-mengh nyei waac. Yiem ndau wuov Laauc Yaangh da'2 zaang da'2 yiemc, Ging-Sou gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic, hiuv duqv meih zoux gong kouv haic yaac longc noic diev. Yie yaac hiuv duqv meih nyaangc maiv njiec mienh orqv mienh. Meih zungv seix jiex dongh ceng ganh zoux gong-zoh mv baac maiv zeiz. Meih yaac seix duqv cuotv ninh mbuo se jaav nyei. Da'3 yiemc, Yie hiuv duqv meih maaih noic diev yaac weic yie nyei mbuox siouc kouv, meih yaac maiv sueih. Siec nyungc cong-mengh nyei waac. Da'yietv nyungc se, Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv gorngv, naaiv se Ziouv gorngv bun Giduc Mienh. Ninh maiv zeiz heuc maiv sienx nyei mienh zoux kuv sic. Nyungc zeiv yiem Tidatc da'3 zaang da'5 yiemc gorngv, ninh njoux mbuo se maiv zeiz weic mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic, se weic Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo. Ninh longc Singx Lingh nzaaux mbuo, bun mbuo siang-yungz jiex. Ninh njoux mbuo se maiv zeiz mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic, se weic Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo. Ninh longc Singx Lingh nzaaux mbuo, bun mbuo siang-yungz jiex. Naaiv se yiem Tidatc Sou da'3 zaang da'5 yiemc. Aengx yiem Lomaa Sou da'4 zaang da'5 yiemc, Baulo yaac gorngv, haaix dauh maiv kaux ganh zoux nyei sic mv baac sienx kaux Tin-Hungh, dongh bun zuiz-mienh caux ninh horpc hnyouv wuov dauh, weic ninh sienx, Tin-Hungh ziouc funx wuov dauh caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv gorngv caux dongh sienx ninh nyei mienh. Maaih camv nyungc oix gorngv taux naaiv diuh jauv. Yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 mingh taux da'10 yaac mbuox mbuo gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ganh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo fiev bun Tidatc gorngv, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv baac ninh mbuo zoux nyei sic bun cing ninh mbuo hnangv nor maiv hiuv duqv ninh. Meih ni, meih hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac meih zoux nyei sic bun cing meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei fai? Ninh mbuo se mienh youx mienh, maiv muangx yaac maiv puix zoux haaix nyungc kuv sic. Tidatc da'1 zaang 16 yiemc, mienh camv maaih deix gorngv, Giduc Mienh horpc zuqc hnangv lorh gaeng nor, jaaix nyei, doix ziangh hoc fai mbuox ziangh hoc yaac kungx zoux longx nyei hnangv. Ziouv Yesu gorngv bun E^fe^so jiu-baang hnangv Baulo gorngv nor, maiv dungx hopv diuv nquin. Diuv se bun mienh zoux waaic sic. Daaux nzuonx oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. E^fe^so da'5 zaang 18 yiemc. Baulo aengx gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, se gorngv ninh mbuo bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv nor, ninh mbuo ziouc hnangv nor haih hnangv haaix nor zoux. Weic naaiv, yie hiuv duqv meih zoux nyei kuv sic. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo zoux nyei kuv sic. Mv baac se weic Tin-Hungh nyei en, mbuo kaux Ziouv nyei Singx Lingh, weic duqv Singx Lingh nzaaux nzengc, bun mbuo siang-yungz jiex. Maiv zeiz mbuo zoux nyei kuv sic, mienh muoz-doic aac. Mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv ih zanc dongh mbuo duqv njoux, Naaiv benx Tin-Hungh nyei en. Da'nyeic nyungc, cong-mengh nyei waac se hiuv duqv meih zoux gong kouv haic. Ninh mbuo zoux gong kouv weic Tin-Hungh. Naaiv benx da'nyeic. Da'faam nyungc kuv waac se longc noic diev. Naaiv se benx yietc norm Singx Lingh ziangh nyei biouv. Mbuo buatc taux sienx Ziouv nyei E^fe^so jiu-baang mienh longc noic diev weic zuqc Singx Lingh nyei biouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, mbuo yaac horpc zuqc maaih naaiv nyungc biouv yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, oix zuqc longc noic diev sienx longx Tin-Hungh, yaac zuqc zoux gong kouv weic gan longx Tin-Hungh. Da'feix nyungc kuv waac se, yie hiuv duqv meih maiv nyaangc mienh orqv mienh, fai maiv laengz nyiemc suei bun mienh waaic mienh, souv wuonv zoux kuv sic. Da'hmz, meih zungv seix jiex dongh ceng ganh zoux gong-zoh mv baac maiv zeiz. Meih yaac seix duqv cuotv ninh mbuo seix jaav nyei. Naaiv se benx kuv waac dongh Tin-Hungh gorngv mbuox sienx Ziouv nyei mienh. Ninh mbuo duqv zaah mangc dongh daaih E^fe^so yaac ceng ganh zoux gong-zoh wuov deix mienh. Ninh mbuo naaic, meih mbuo sienx Giduc daaih mingh aengx nangh daaih ziangh jienv nyei fai? Nqa'haav ziouc hungh hec nyei haih samx duqv cuotv aqv. Se gorngv benx jaav nyei nor, ninh mbuo ziouc maiv zipv, yaac zunh ninh mbuo cuotv mingh. Ziouv Yesu ceng ninh mbuo zoux nyei sic, yie hnamv daaih weic ih jaax hnoi nor, hnangv naaiv nor zoux za'gengh longc jienv haic. Mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi maaih ziex dauh bieqc taux jiu-baang fai daaih taux mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, mbuo oix zuqc zaah mangc ninh mbuo zien gong-zoh fai zien Giduc mienh fai zien zunh kuv fienx nyei mienh, fai benx jaav nyei sienx fim. Se gorngv benx jaav nyei mbuo zaah liuz, mbuo oix zuqc hnangv nor zunc cuotv mingh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, meih zungv seix jiex dongh ceng ganh zoux gong-zoh mv baac maiv zeiz, meih yaac seix duqv cuotv ninh mbuo seix jaav nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo haih seix duqv cuotv nyei fai gorngv haaix dauh dongh daaih taux mbuo nyei jiu-baang fai daaih taux mbuo nyei dorngx liuz, ninh mbuo njaaux se jaav? Ih jaax hnoi njaaux jaav leiz mingh gormx lungh ndiev, mbuo oix zuqc faix fim. Weic naaiv tov Ziouv nyei Singx Lingh bun mbuo haih seix duqv cuotv gorngv haaix deix mienh se zien fai jaav, ei jienv Ging-Sou sienx nyei. Da'luoqc nyungc ceng nyei waac, Yesu gorngv, yie hiuv duqv meih maaih noic diev yaac weic yie nyei mbuox siouc kouv. Naaiv se benx Yesu ceng nyei waac bun taux E^fe^so jiu-baang nyei mienh. Ninh mbuo zunh Giduc nyei kuv fienx. Ninh mbuo sienx dingc gorngv Giduc yiem cing-nzengc sieqv cuotv seix benx dauh baamh mienh yaac zoux Tin-Hungh. Giduc zorqv ganh zoux ziec nyei ga'naaiv weic fiqv mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo sienx dingc Giduc daic mingh aengx nangh daaih ziangh jienv ninh mbuo zuqc siouc kouv weic sienx fim nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Yesu oix mbuox meih gorngv ninh hiuv duqv meih maaih noic diev yaac weic yie nyei mbuox siouc kouv. Se gorngv ih hnoi mbuo haaix dauh mienh muoz-doic dongh ih zanc muangx naaiv deix kuv fienx, juangc jienv hoqc porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, weic meih sienx nyei jauv zuqc siouc kouv, meih maaih noic diev nor, Yesu oix mbuox meih, Yesu hiuv duqv meih maaih noic diev yaac weic ninh nyei mbuox siouc kouv. Tin-Hungh maiv la'kuqv meih oc. Tin-Hungh hiuv duqv meih sienx ninh nyei. Tin-Hungh ganh oix korv-lienh yaac ceix fuqv mienh muoz-doic dongh weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx siouc kouv. Da'cietv nyungc longx nyei waac, cong-mengh waac. Yesu ceng sienx Ziouv nyei mienh gorngv, meih yaac maiv sueih. Maiv gunv ninh mbuo zuqc siouc kouv mv baac corc maiv sueih. Naaiv za'gengh longc jienv haic mienh muoz-doic. Maaih deix ziangh hoc mbuo fu-sux Tin-Hungh mv baac haih buangh zuqc kouv nyei jauv nyei, buangh zuqc ging-borqc, buangh zuqc ga'naanh, buangh zuqc tuix bouc nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic aac, meih ni haiz maaih ziangh hoc tuix bouc, buangh kouv, ga'naanh nyei fai? Mv dungx sueih oc, maiv dungx sueih. Tov Ziouv tipv qaqv, maiv dungx bun mbuo sueih hnangv Yesu mbuox, meih yaac maiv sueih. Se gorngv meih laengz nyiemc sueih nor, gengh nzauh haic aqv. Aengx maaih yietc diuh Ziouv oix gorngv nyei, Yiem 4 yiemc, Laauc Yaangh Sou 2 zaang 4 yiemc, Ziouv Yesu aengx gorngv nyei se, Mv baac yie maaih yietc diuh oix gorngv meih, se meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Jiex daaih Ziouv Yesu ceng nyei waac, maaih siec nyungc ceng nyei waac, weic zuqc Ziouv ceng naaiv norm E^fe^so Zingh nyei jiu-baang. Mv baac yiem 4 yiemc, Ziouv gorngv, Maaih yietc diuc yie oix gorngv, weic zuqc meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv haic Ziouv, mv baac hnamv Tin-Hungh nyei mueix tuix zaamv mingh, yaac maiv jorm hnyouv hnangv daauh dangh wuov nor. Aqc duqv mengh baeqc gorngv Singx Lingh hnangv haaix nor dorh naaiv norm jiu-baang. Ziouv ganh dorh yiem E^fe^so Zingh nyei jiu-baang, Giduc mienh duqv caux ninh horpc hnyouv. Ninh mbuo zungv haih gaamv duqv gorngv, Yie mbuo hnamv Ziouv. Weic ih jaax hnoi se buatc hnangv maiv nangc longc jienv nor, mv baac ninh mbuo hnamv Ziouv naaic se longc jienv haic. Ziouv gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Ih zanc meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Ninh mbuo hnamv Ziouv nyei hnyouv manc-manc zoqc jienv njiec. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic ih jaax hnoi nyei mienh se aqc nyei, weic zuqc mienh nyei hnyouv namx jienv njiec zeiz nyei fai? Maiv hnamv mienh yaac maiv hnamv Tin-Hungh, guatc doqc jatv, maiv sienx yaac maiv kangv mengh baeqc haaix nyungc. Ih jaax hnoi baamh gen nyei jauv nqomz bieqc Ziouv nyei jiu-baang, zoux bun jiu-baang nyei mienh leih go yaac maiv jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc wuov nor. Zinh ndaangc wuov jaax lungh ndiev hnamv Tin-Hungh camv nyei, mv baac ih zanc gunv zoux gunv zaamv jienv njiec. Naaic se maiv zeiz gorngv ninh mbuo nyei ndo wuov gorn-ndoqv maiv wuonv, mv baac ninh mbuo maiv hnamv Ziouv hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Mienh muoz-doic aac, meih ni hnamv Ziouv hnangv daauh dangh meih sienx Yesu, meih hnamv Ziouv nyei fai? Fai ih zanc maaih haaix nyungc zoux bun meih namx hnyouv bun Tin-Hungh? E^fe^so se benx yietc norm domh zingh, maaih ziex nyungc haih baeng yaac yuoqc mienh nyei jauv. Liemh Giduc mienh yaac zuqc nduov mingh zoux ninh mbuo maiv lamh hnamv Ziouv hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Yiem wuov wuonc dorngx maaih baeqc fingx leih maiv go 25 sinx dauh. Kuv fienx duqv zunh buangv wuov deix dorngx yiem wuov deix ziangh hoc liemh Lomaa hungh caux zoux hlo nyei mienh yaac maaih qangx duqv haiz kuv fienx. Maaih deix duqv haiz fai doqc taux ziex dauh mienh dongh hnamv yaac zanc-zanc nitv fatv Tin-Hungh. Maaih dauh haengh douh nyei mbuox heuc Ndaawitv Mbennaatc. Ninh yiem ndo wuov Maiv Guoqv caux yietc fingx Indien Janx zoux gong. Ninh butv mbungv caa nyei baengc. Ninh geh jienv maaz mingh lorz Indien Janx. Maaih nzunc baav ninh butv nyei baengc zoux bun ninh ciou hnopv cuotv nziaamv, ndortv maaz meih mingh yaac maiv hiuv duqv mienh. Ninh bueix jienv wuov sorng-ndui mv baac ninh nyei maaz corc caux ninh yiem naaic. Haaix zanc ninh nzang daaih aengx geh jienv maaz mingh zunh kuv fienx bun Indien Janx. Ninh nduov mingh jienv nyei ziangh hoc ninh gorngv, Ziouv Yesu aac, yie zoux bun meih hnyouv mun, mv baac meih hiuv duqv gorngv yie hnamv meih. Ninh za'gengh hnamv yaac zanc-zanc nitv fatv Tin-Hungh. Yiem ih jaax hnoi, naaiv nyungc gorqv-zeih jiu tong caux Tin-Hungh se longc jienv haic. Mbuo kungx hnamv taux ziex nyungc za'eix, dongh mbuo haih doix-dekc duqv, yaac sienx gorngv haih tengx mbuo jaiv ndutv la'nyauv nyei sic. Mv baac oix zuqc naaic nyei se, meih hnamv Ziouv Yesu nyei fai, mienh muoz-doic? Meih seix zaah mangc gaax, ih hnoi meih hnamv Ziouv nyei fai? Se gorngv meih hnamv Ziouv nor, meih zungv a'hneiv nyei zoux, maiv gunv meih zoux haaix nyungc fai zoux weic haaix dauh. Maiv gunv meih zoux haaix nyungc fai zoux weic haaix dauh, meih gunv a'hneiv nyei zoux, yaac buangv hnyouv buangv eix nyei zoux weic Tin-Hungh, weic zuqc mbuo hnamv Ziouv. Mv dungx bun haaix nyungc baeng zuqc mbuo nyei ziangh hoc, baeng mbuo nyei qangx, baeng mbuo nyei qaqv, mbuo nyei cong-mengh. Maaih ziex nyungc ih jaax hnoi zoux bun mbuo leih Tin-Hungh camv jienv mingh. Giduc mienh ziex dauh maiv maaih ziangh hoc bun Tin-Hungh, weic zuqc mbuo hnamv Ziouv zaamv jienv njiec. Hnangv mbuo jiez gorn hnamv Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo jorm hnyouv haic, nitv fatv Tin-Hungh, a'hneiv haic, oix doqc oix zaah mangc Ziouv nyei Ging-Sou, oix gapv zunv zoux leiz-baaix, oix mingh zunh kuv fienx, oix mingh mbuox Tin-Hungh nyei kuv fienx ganh dauh, oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, oix jiez sin nziouv nyei weic caux Ziouv gorngv waac jiu tong. Mv baac gunv zoux gunv lauh mingh lauh mingh, hnamv Ziouv nyei hnyouv zaamv jienv njiec. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh cingx daaih gorngv, mv baac yie maaih yietc diuc oix gorngv meih. Maiv zeiz daan weic gorngv E^fe^so nyei Giduc mienh hnangv, mv baac ih jaax hnoi gorngv meih caux yie, weic zuqc mbuo ih zanc maiv hnamv Ziouv hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Se gorngv ih hnoi meih maiv hnamv Ziouv hnangv daauh dangh meih hnamv wuov nor, Tin-Hungh oix gorngv meih, Yesu oix kuinx meih, oix gorngv meih, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih hnamv Ziouv hnangv daauh dangh wuov nor fai? Haaix zanc meih haiz jiu-baang caux meih hnamv nyei hmuangv doic benx hniev nyei ga'naaiv-buix nor, bun cing gorngv meih caux Tin-Hungh jiu tong nyei jauv maaih nyungc baav maiv horpc. Se gorngv meih haiz Tin-Hungh nyei gong benx hnangv hniev nyei ga'naaiv-buix, bun cing meih jiez gorn leih Tin-Hungh go jienv mingh. Mv baac haaix zanc meih caux Tin-Hungh horpc nor, meih zoux nyei nyungc-nyungc ziouc haih zoux duqv horpc aqv, ziouc haih buangv hnyouv buangv eix nyei fu-sux Tin-Hungh. Naaiv se dongh Ziouv Yesu mbuox E^fe^so Zingh nyei jiu-baang gorngv, meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh hnamv wuov nor. Hnangv naaic yie oix hnangv haaix nor zoux? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo seix zaah mangc gaax, ih hnoi meih hnamv Ziouv hnangv daauh dangh wuov nor fai? Maaih haaix nyungc zoux bun meih namx hnyouv bungx lorz Ziouv nyei gong, maiv hnamv Ziouv, maiv hnamv jiu-baang, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo caux jienv hoqc hiuv nyei Ging-Sou waac. Ih hnoi mbuo oix dingh njiec yiem naaiv. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, yie oix longc diqv dien ziangh hoc daux gaux caux mienh muoz-doic. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo haih nzuonx daaih hnamv Ziouv hnangv daauh dangh wuov nor, bun mbuo nqemh m'zing daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Ging-Sou nyei waac donv yie mbuo, bun yie mbuo duqv hnamv taux ih hnoi yie mbuo hnamv Ziouv hnangv haaix. Tov Ziouv guangc zuiz, se gorngv yie mbuo nyei hnamv gunv zoux zaamv jienv njiec, maiv hnangv Ging-Sou njaaux. Yie mbuo nyei hnamv zaamv njiec, maiv hnamv Ziouv hnangv daauh dangh dongh yie mbuo jiez gorn sienx meih nyei ziangh hoc. Tov Ziouv guangc zuiz oc. Korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh, bun yie mbuo aengx nzuonx daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih fioux yie mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Maaih haaix nyungc zoux bun yie mbuo nyei hnyouv, bun hnamv Tin-Hungh nyei jauv zaamv jienv njiec, bangc Yesu nyei qaqv hatc maaz tengx zorqv nqoi zunh cuotv mingh. Laengz zingh Ziouv donv yie mbuo ih hnoi, bun naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, Ziouv nyei waac, Ging-Sou nyei waac, njiec nzungh ziangh biouv gitv yiem mouz laanh mienh nyei ziangh maengc. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。